O, dwi'n iawn, diolch yn fawr. Dwi'n cwmni 2 o hogia hyfryd yn y lloches bach neis yma, hen yma. Mae fydden nhw'n perfformio yn maes B nos Sadwrn, efo Elin Fflyr sydd yn headline yn nos Sadwrn y maes B. Ray Charles, Kai Patterson, grŵp Crwydro. Dach chi'n iawn hyn o boes? Dach chi? Briliant. Dach chi'n iawn? Dwi'n gres. Wedi cyrraedd maes B heddiw yma. Nes i weld chi'n cyrraedd, dwi'n siŵr, yn gynharach hyn yma. Dach chi wedi gosod y dent y bach chi? Ydych fi a Kai ddim yn fyny, os ydych chi'n car wahanol. Do, ond dach chi wedi gweld y fath ffasiwn o reid tent i fyny, mae'n amhosib. Ia, dwi ti'n mynd yn dda iawn am... Diolch yn cael, mae'n concrete efo chydig o gwair. Ia, so dych chi wedi gosod i'r dent yn saff a ni'n barod i chi gael noson o gwsg yn hyn yma? O, gobeithio. Mae da ni'n rhoi fyny, da ni'n gadael fo. Ia. Pen da ni'n mynd yn ôl, na ni weld. Ia. Os mae'n di gweithio. Na ni siarad am eich perfformio chi maes B nos Sadwrn yma yn y man, ond dych chi newydd fod ar y taith chwew yn ddiweddar, do Cai? Llwyth o fandi cyffroes ar y daith, bandiau ifanc newydd. Sut ath hi, nes ti fwynhau? Nes i fwynhau yn fawr iawn. Oedd o'n good crack, ie. Ia? Oedd o'n really cool. Loads o ffrindiau, o'n brilliant. Newydd, o'n i'n gweld chdi gyda reit yn gwrando ar Just Like Frank, oedden nhw'n perfformio ar y daith? Oes. Ie? Ie, ar y noson ola y daith, gas pob, ond rhyw 4 band, ac nas pob band gwahanol gael rhyw finale special gan y gynulleidfa, sef y band eraill, gos llawer o bobl yna. Ond Just Like Frank, Steffan, boes canu. Oedd o'n yr awyr, dwi? Oedd o'n yr awyr, o'n i wedi godi fo fi a Gwilym a Cai wedi godi fo fyny. Be sy'n rhyfeddol oedd Steffan Dafydd yn ysgol bach o fi yn ysgol Graig. Oedd, yn ysgol yn Llangefni? Da ni'n wedi gweld o ys hynny, a rhyw 10 mlynedd wedyn wyl eisiau eto yn y gig ma. Oedd o'n pretty cool. Dwi'n di tyfu llawer ys hynny? Dwi'n ddim di tyfu llawer na di, ond mae lais o di tyfu. Mae Steffan yn andros y gymeriad. Mae'n dda iawn yr lwyfan ydi. Mae'n frontman bach da. Mae'n tynnu'r gynulleidfa. Fatha chdi Cai, efo llais ar ben yn gyda. Fatha Cai, ie. Ie, fatha Cai. Prif ganwr y Crwydro. Da ni'n trio, de. Dych chi wedi cael ymateb da i'r EP yn dod? Dych chi'n meddwl bod o'n gyfle i chi werthu EPs pam dych chi'n Eisteddfod mwan? Rhoi chi gyfleoedd i bobl newydd ag yn y blaen? Gobeithio nawn ni cwbl y cwyd, Daris. Cwbl y cwyd? Da ni efo bach o idea ar llwyfan o Sadwrn. A jyst i cael pobl i licio'r CD allan. A jyst gael mwy o bobl i gael yno. I jyst taflu ta 10, 11, 50 i'r gynulleidfa, jyst am ddim. Am ddim? Dych chi'n mynd taflu am ddim? Dych chi'n ogi Sir Fôn? Dych chi eisiau gwneud pres? Dych chi'n enwog am drio gwneud pres yn Sir Fôn? Da ni wedi gwneud digon o pres. Dych chi'n rhannu? Da ni wedi arfer bod down yn dumpster eich. Dych chi rioed wedi perfformio yn maes B o blaen? Dych chi'n perfformio ar y nos Sadwrn ola un efo bobl fatha Cobis Dros Botwnog, Elin Fflyr. Sut deimlad ydi hynny, Ray Charles? Dim ond iawn, o'n i'n brwydr y bandio blwyddyn dwi'n sa. So da ni wedi bod ar y llwyfan. Do. Ond nath ddim gael gyntaf ail na drydydd, so da ni'n mynd siarad am hynna gormod. Ond blwyddyn yma da ni ar nos Sadwrn ola, dwi'n mynd dall yna fy hun, so. Wel, ydyn ni'n mynd i 3 diwrnod i swper i fyny. Cyn y di Sadwrn ac yn serious di Sadwrn, ia, Cai? O, fa rai ni fod yn serious. A ni sioe dda ohoni, ia? Rai ni performio, fa rai ni ddangos bod yn dod allan gefni, ia. Yn bob tro yn beth da. Ac yn neud yn ei sbon yn falch ohona chi. Ie, tad. Ond mae'na hen edrych mlaen at eich perfformio chi. Dych chi wedi dechrau efo'r ymateb dych chi wedi gael gen bobl Ledled Cymru, achos mae'na lwyth o bobl yn gofyn yn rhoi cysiadau i ac 2 ag i Radio Cymru yn gofyn am gynion. Ti wedi dechrau'n chdi bach, Cai? O, othon ni reit ddistawl flwyddyn yma, do, achos oedd gan ni exams y byllu. A wedyn, da ni wedi dechrau dod yn ôl, da ni wedi trio ngorau oedd yr impact mowr i Cymru. A wedyn... Y peth gorau ydi ffaith bod o le yr EP wedi cadw ni fynd am y blwyddyn, even though pe ma'n i'n ddista o bobl dal yn siarad amdano ni, neud rumours i fyny bod ni'n splitio fyny, felly. Wel, ia. Mae pobl yn gwrando amdano ni, ddim, mae'n rhywbeth, so. Ond, di Sadwrn da ni efo chydig o stwff newydd i ddangos ond tro gyntaf. Da ni'n recordio i sesiwn ac 2. Diolch i Rob, swn i'n feddwl. Croesi bysaf eithon iawn o Sadwrn, eithon ni fel la. Croesi bysaf? Roed yn eithaf o blaen, gynulleidfa o blaen, so, da ni. Dwi'n siŵr gwch chi ymateb arbennig o dda, ac os lot o griw, sa lot o fans di dy lawr i gefnogi chi o Sir Fôn? Da'n gwybod, mae pob oedd ar taith. Oes, sori. Ma na, oes, eisiau. Oes, bydech o poeni, mae'n ddigon yn alw gen ni. Diolch poeni. Pob oedd ar y taith yna, a maen nhw am wneud o'n special i ni, meddwl nhw.
Dwi'n sicr yn edrych mlaen i wrando na chi. A mi fyddwch chi ar y maes hefyd pa bryd dy Sadwrn? Ia, yr un diwrnod. Yr un diwrnod. Gael practis bach. Cael practis bach. Cyn mynd ar y gwyfa môr nhw'n SP. Wel, mae'n lot... Wel, nes i'n misio bod yn nerfus, fyddwch chi'n iawn. Mae'n lot o bobl wedi'ch cymaru chi, dim eich cymaru chi wedi dweud bod chi'n eitha tebyg i frisbee a bod chi'n cael yr un math o heipa a gafon nhw am hynny. Beth da wedi cael, achos dwi'n gwybod bod ti'n fan mawr o frisbee pan oedd yn y bodoli. Wel, mae'n cool ofnadwy, achos maen nhw wedi headlineio Maes B ddechrau fwy. Do? Os da ni wedi cymaru do, tad. Os da ni wedi cymaru fo frisbee, wel, fwy awyr, lle bydden ni'n headlineio Maes B. Ie, da chi siŵr gwybod y beth gorau nath ddigwydd adeg brwydr y bandi a ec 2 bod dwytha. O'na bydda clip o'n ni ar 1.5 noson cyn ar y ffeinal. A nath Owen Gwynedd ei hun deud allith Crwydro fod y frisbee nesaf. Mae'n wastad yn beth da, Owen Gwynedd Mr Frisbee ei hun. Wel, ydych chi'n beth hogia, mae wedi bod yn lyflu gweld chi hyn yma. Mae wedi gweld chi ers y tro byd. Edrych ymlaen i weld chi eto yn ystod dyddiau nesaf yma, i'ch gweld chi'n perfformio nos Sadwrn. I bawb adro wan, be am i ni gael clywed Crwydro efo yn hoff ganu gan y band sef Kung Fu Billy. Cool. Ai, diolch. Diolch i chi. Diolch yn fawr. Byddwch chi fewn.